Sete İsmail Beşikçi çıkarsa Kîjan? Hani ser ser. 620 milyon. İnternet üzerinde. Evet. Merhaba. Evet, ciao. Melek başı. Merhaba Seyit. Ciao. Merhaba. Evet, yukarı Tamamen imzaladım. Oradaki mesela giderken mesela imza Ez min de bû pirsî bû got hayko kî ye me got belki bere yekem kavanê müdür diye. Zaten.